Qamani najugaqarpoq arnaq utoqqaq 86-inik ukiulik Amalia Egede. Amalia Akunnerup affangajaanik tulliuttumik ilisaritilaassavarput. Assassugaanik nammineq isumassarsiorluni qulissanik suliaqartariaasia takusaqarfigissavarput. Inuunermilu ilarujussuani. Tassa ajoqitut suleqaqarfiga taqqanna. Ajoqiusimanera aamma sammilaassallugu isiginnaarluarisi. Nuup illoqarfiata pisoqartaaniippugut. Maangalu illumut iseraanni assassugarpassuit takuneqarsinnaapput. Maanimi najugaqarpoq Sisimiuni inuusoq Amalia. Inuttaali nammineq ima ilisaritippoq. Uanga Sisimiormiuuvunga, Annassikkormioq, Aalisartukkormioq. Sissap qulinnguani illoqarpugut. Inunngorpunga 29. oktoberip inunngorsimaguni 1937 Sisimiuni. Qatanngutigiit arfineq-pingasuuvugut. Illit sorliit? Angajulliup tullia. Angajoqarpunga suli ajunngilaq. Ajunngikkuni ukiamut 89-iliissaaq septembarip aallaqqaataani. Sisimiuni inuusoq Amalia ukiunik 64-inik Nuummi najugaqarpoq. Meeraanermini ataataminit atuartinneqartarsimavoq, tamannalu ima oqaluttuaraa. Ataatama atuarnermut ilinniartinnikuugaminga anden klassinngorlunga suli atuarsinnaannginnama. Taava nerisarfimmi ima. Nerriviup qaavanut ima pilluni taava ilinniartinnikuugamiuk kingorna qatanngutima tassa uumisaarutigisaramikku kisianni nuannersunngorlugu. Qimmikasiit, marlukasiit, taqqama paami paarpalupput. Kaminnguatit ateriarlugit qaaqaami orninniakkit. Taanna. Tassa atuaqqaarnikuugakku ataatama ilinniartikkaanga. Sunaaffali atualerniarlunga. Atuarneq nuannersuarnikuugakku. Tassa. Makua assit imaat. Uanga oqartarama imaat. Aalisartukkormiuugama piniartukkormiuullungalu. Taavalu taamanikkut uagut meeraagassaratta imerkuuinnanngilluinnarpoq. Qisuttarsittussaavugut, imertartussaavugut, issortartussaavugut ila. Amalia 86-inik ukioqarpoq, suli ulloq manna tikillugu assassortuuvoq. Assassorneq meeraanerminiit soqutigisarilersimavaa. Eqqaamasarpara meeraallungali ima. Suu. Assapalaariniakujunneq. Anaanarput aamma mersortorujorujussuugami ima. Tassami taamanikkut kummeqanngilagut, skooqanngilagut, taava kamiinnaapput. Taava anaanatta suliarigaangagit taava eqqaamasarpara nammineq uagut alersissagut ima. Pisinnaasagut taakkua mersortarpagut. Kisianni ikerngussersornera anaanatta suliarisarpai. Taava aamma kamissagut nammineq kikkitsattareeraangagit sioqqinneri taakkua aamma. Tassa ulluni amilerineq ajorpugut. Kisianni anaanarput amilereqaaq, taamanikkut aalisartukkormiuulluni piniartukkormiuugattami. Amalia uigigaluanilu Vittus Egede arfinilinnik meeraqarput. Amaliap uiga aalisariummik angallateqarpoq. Aalisartuugamilumi nunatta sineriaani ukiumut angalajuartarput. Taakku sineriammi angalajunnaaramik 1960-imi Nuummut nuupput Nuummiunngorlutillu. Amalia Egede assassornermik soqutigisaqartuuvoq, soorlu ujaqqanik silisinerit, nammineq isumassarsiaminik sammisaqarujoorneq, minnerunngitsumillu qulissanik titartaariarluni mersorneq. Tassa pisinnaalerama assassortorujorujussuuvunga, allapalaarinniakkujunneq. Sunaluunniit kajumissaakkaangakku taava ila. Tassa mersorlugu. Kisianni amernik naamerluinnaq oqaasissaqanngerujussuarpunga. Tamakkua naamik. Uannuunngillat. Ima. Uanga oqartarnittut. Uanga kalaallisuusulineq ajorama arnaqat sunaluunniit sulisarama. Talugaluarpakka arnaqat sunaluunniit sulerisarnersut. Kisianni tassa taanna ila. Kisianni sapangaaralerineq. Taavalu arlaanik soqutigisaqarneq tassa assassorneq nuannariuaannarpara. Amalia taamatut naatsukullammik ilisaritilaariarlugu suliai soqutigilluinnagai pikkoriffigeqisaallumi takusaqarfigilaassavagut. Amalia 1970-ikkut ingerlaneranni Nuummi arnat peqatigiiffiini ilaasortanngorpoq, ukiorpassuarnik ilaasortaaffigisaminik, ilaatigullumi aamma siulittaasuuffigisimasaminik. Amalia oqarneratut assassornermik nuannarisaqartuuvoq, atagu assassugarilluartagaasa ilai takusaqarfigilaariartigit. Una tassa tamanut takutikkusutara qisuk sanasinnikuusara sanasumut una. Nammineq ilitsersuullugu qanoq ittunik perusunnarlunga. Taamaattumik takunikuunngivippunga. Kisianni qamani aamma pinnguartaasera uninni ajorami. Qangarsuarli assassorneq nuannarisarigakku. Taamaattunilli suliaqarniaraanni annoraamineq aamma isumagilluarneqaqqaartariaqarpoq. Annoraamineq erroqqaartarpara suliassara, erroriarlugu taavalu manissaqqissaarlugu. Taava suliaralugu aallartissagukkit nuutsitsiniaruma. Taava aakkua allaffimmiunngilluasaraluarlunga. Allaffimmiut atortorisartagaat ukua. Taava pisiaraakka. Ila eqqarsartaaseq akeqannginnami qanorluunniit iliorsinnaagatta. Siornatigut, kingornatigulluunniit taamaattumik takunngisaannarpunga. Taanna qisunnguaq akisunngilaq aamma. Taava ukua pisiarigaanni. Taava uku ikkuttariaqarput annoraamineq taavalu titartagaq una. Tassa aakkua qulissat. Qulissanut titartagaq. Taava imaallugit ikkuttarpakka. Ukua tassa nikeqqissanngivipput ukua. Taava una ikkutissavara imaalillugu. Taamaalilluni ikkuteriarakku taava una imaalivara. Taamaaleriarakku taava una aappassaa. Tassa aakkua qulissat illugiit. Ila. Taava uunga ikkuppara. Ikkuteriarakku taava. Tassa una titartarnissaanut, ila, eqqissillunga, ingillunga sulinissanut tassa piareerpoq. Taava nuutsillugu aallartissavara. Arnarpassuit qulissanik suliaqartartut suleriusaat assigiinngitsuusartut Amaaliap pulaarnerani paasinarpoq. Amaaliami nammineq aamma allatut suleriuseqarpoq. Ukua tamarmik nuutsinnerit tamarmik illugiittussaagamik. Taava ukunatullu malinnatik, tassami ila. Imminnut malissanngillat. Ilai imatut sanasaramik ila titartagaa ataaseq. Taava marloriarlugu taanna sanagunikku, taava oqartarpoq imminnut malittut ila. Taama tassunga sammisut. Kisianni ukua suliarinikuuakka imminut imaattussanngorlugit. Soorlu ila malinngillat, illugiipput, illugiipput, illugiipput ila. Taanna piniarlugu taava una sanasinnikuuara. Titartaanermilu suna titartaatitut atussanerlugu aamma aalajangersimasuunissaa pingaartippaa. Taamaallaat aqerluusaq. Ila, kulipiina ipittarnermik, ima, nuugittarnermik. Taava kulipiina atorneq ajorpara kisianni aqerluusaq makku nalinginnaasoq. Taava atortarpara. Taava soorlu ila aallartissavara. Soorlu una. Naqingaatsiarlugu taava. Taava, tassa soorlu nammineq imaattoq. Amaaliap qulissaliarpassuisa ilaat imatut isikkoqarluni naammassivoq. Amalia Egede assassugai qimalaariarlugit ilisimaneqaatigisaasa ilagilluinnagaanut saqilaassaagut. Amaliami ukiorpaalunnik Nuummi ajoqiunini aamma ilisimaneqaatigilluarpaa. Amalia Nuummi Annaassisitta Oqaluffiani Hans Egedellu Oqaluffiani ajoqiusarnikuuvoq maannali soraarninngorluni. Ajoqitullu sulilernissani qangamita takorluulersimavaa. Tassaana taamaallugu Sisimiunukarlunga aasiit ima umiarsuarlunga. Immaqa 80 ingerlatilereersut. Taava ima ataasinngornermi Sisimiuni pigatta taava anaanaga isersimalerlungalu ima kissartortorluta anaanaga oqarami: Arraa palasersi nallinnaq. Oqarlunga: Sooq? Anaanaga oqaleriallarami. Sunaaffa aallakaatissimasut palaserput ajoqutillunilu palaasiusoq. Sunaaffa ima Uularimiuleri. Taava imaattoq. Taanna iigakku. Taava angerlarsimalereerluta, angerlarat tassa aamma naalagiartuartuartarama. Meeraallungali aamma oqaluffik nuannariuaannarakku. Taava taamaallunga Uulari oqarfigaara ima: Ajoqissaarutivikkussi ima neqerooruppunga, tassa atuaasutut tassami. Ilinniarneqannginnamami tassa kisianni atuarsinnaavunga. Taava aallartippoq. 92-imi januaari aallartilaartoq, januaari 3-ani. Telefoni sianerma tigullugu. Ima. Rikka, taamanikkut prosteralutigu. Petersen. Taava sianerpoq. Ajoqiunissaq atuaasuunissaq ima kajumigisimagukku. Akuersissaguit januaari 17-ianni suleqqaassaatit. Tassa ajoqitut suleqqaarfiga taqqanna. Siullerpaamik sulivunga taqqamani. Amalia tassa taamanili ajoqitut sulilerpoq. Ukiut ingerlanerini eqqaamasassat ikissimanngeqaat. Eqqaasassaqarnaqaaq. Aamma ima, tassami suliffissaq nalunngilara nuannarigaanni aamma immaqa, aamma qanoq isikkua aamma pisariaqartarsimagami. Taamaammat qinnuigineqanngikkaluarlunga aamma nammineq piumassutsinnik eqqiaajartortarama. Amalia Egede ukiorpassuarni ajoqiunermini kunngikkormiunut naalakkersuisunut assigisaannullu naalagiartitsisarnikuuvoq. Taamaakkaluartoq naalagiartitani kikkuugaluarpata immikkoortinneq ajorpai. Uannut tamarmik assigiittarput ima. Oqaluffimmut isernissaq, taavalu suleqateqarnissaq. Misigiuaannarlugu sikilluaqqusaajuaannarneq. Taanna. Ila. Aamma uannut nukerujussuarnut taanna tunisisartoq misigisarakku. Oqaluffiit Amaliamut pingaaruteqartuupput ajoqitummi suliffigeqqaarnikuuai. Taamaattumik Annaassisitta oqaluffia sanaartorfigineqartoq orniguffigalugu ilamernganik tigusiffigalugu angerlarsimaffimmini assiliassaminik sanatitsinikuuvoq. Kanna oqaluffiup napasuliartaa angutip kisimi sulisup suliarinikuugamiuk. Taassuma immaqa suliarineqaqqarami naluara imaattui. Kanngussattai, napasuliartaata kanngussattai eqqarsimagamigit. Taava uanga Fjerdegansiusannguami tiguseriarlunga tassami eqqakkani. Taava Hjalmedal Skolemukaateriarlugu ima. Oqarpunga ima. Averiarlugu taamaalillugu ima. Suliarilaarsinnaaneraa. Takaani ima. Ilinniartut ilannguat oqarfigalugu. Akilissavakkit. Aa, ilaana, tassa. Taava tunniuteriarlugu oqarama nikigissanngilatsit kisianni imaattua. Taava tunniutilerlugu oqarami. Aa, aamma slibersinnaagaluarpara kusanartunngorlugu. Oqarfigaara uumannga naamerluinnaqqissaaq taamaaliussanngilat. Oqaluffiumuna napasuliartaata kanngussattaa qangarsuarnisaasimassaaq. Taamaammat aamma tulluusimaarutima ilagisarpaat. Amaliap tulluusimaarutigisaasa ilagilluinnarpai angajoqqaani. Amalia nammineerluni ukiorpassuarni Nuummiuuvoq, angajoqqaanilu Sisimiuni najugallit tikeraanngitsoorsinnaasarsimanngilai, taakkuuppummi inuunermini qujamasuutigilluinnagaasa ilaat. Tassaana uanga 60-imiilli maani Nuummiunngornikuuvunga Sisimiuninngaanniit. Kisianni tassa angajoqqaakka ima alakkartuartuartarakkit. Tigit ima angallateqarallarluta taava uanga ilaat kisimiillunga alakkariartortarakkit. Assorujorujussuaq angajoqqaakka qujasaramik nuannaarlutillu ila. Soorlu immaqa tikikkaangama ila ima. Nukissamik tunisarsimagunarakkit tassami. Imatut oqartarpunga. Ikiuunneq ajorpunga, asuli oqaloqutaasarpunga. Aa, tassami ila. Kisianni ila inuunerup Pingaartigut massakkut ila utoqqanngorluni ima. Inuunerup tunissuterpassui. Amaaliap ajoqitut ukiorpassuarni sulisimanini inuunerminut isiginnittariaasianut sunniuteqanngitsuunngilaq. Taamaammat naggasiilluni inuunerup qujamasunnartuanik ima oqaaseqarpoq. Oqartarpunga ila ima. Sumusuuneq ilinniarnikuunngilaq tassami. Kisianni oqartarnittut uanga inuuneq asasorujussuugakku. Inuuneq asajuaannarakku. Taavalu misigiuaannarsuuvoq qanoq arlaannik sugutta qanoq paarineqartigaluta. Taanna. Taamaammat inuuneq asavara nuannaralugulu. Piffissarput nalusarparput qanoq ittoq. Taavalu ullaakkut iterutta nalusarparput ullup ilaa qanoq atugaqassalluta.